Hello, hello! Alors, chose promise, chose due, je suis avec la voix de Gwen Stefani qui chante Don't Speak avec son groupe No Doubt. Pour la petite histoire, j'aime bien vous donner des petites infos. La chanson, au départ, c'était une chanson d'amour, mais pas une chanson de rupture, une chanson d'amour, quelque chose de positif. Elle a évolué dans le temps sur plusieurs années. Les paroles ont changé. On trouve même sur YouTube une vidéo de la version original, donc était pas du tout Don't Speak comme ça. Le texte est différent. Aussi, la musique est un petit peu différente. La base étant la même, bien sûr, surtout dans le refrain. Mais les couplets ont changé dans la mélodie et surtout les paroles. Et pourquoi tout à coup ils ont changé les paroles? C'est Gwen Stefani qui a décidé de changer les paroles quand le bassiste de No Doubt l'a quitté. Et oui, leur histoire s'est terminée. Ils ont continué pendant plusieurs années à jouer de la musique ensemble. Et à ce qu'ils disent, ça leur a permis donc de sublimer la musique. Ils sont restés amis et la musique, par contre, a pris le pas sur la rupture, ce qui n'est pas si évident dans un groupe quand ça se produit. Donc nous allons écouter la voix de Gwen Stefani. On va essayer d'écouter les gestes vocaux qu'elle fait et sa manière d'interpréter la chanson, comment elle se nourrit des émotions pour utiliser sa technique vocale et vice-versa, puisque l'un ne va pas sans l'autre. Elle est tout de suite dans sa chanson, elle est tout de suite dans le propos, elle est tout de suite dans les paroles. En plus, ce sont ses paroles, c'est vrai, mais de toute façon, quand vous interprétez une chanson, mettez-vous tout de suite dans l'émotion. Là, c'est bien parce que le guitariste, il a joué beaucoup de fois l'intro, donc les mesures plusieurs fois. Donc là, elle a le temps de vraiment se mettre dans le propos. C'est une chanson triste qui commence avec un timbre triste, mais pas de dégoût, donc voix douce, voix enfantine. Elle utilise beaucoup la baby voice. Là, c'est une voix qui est soufflée, les cordes vocales sont pas beaucoup accolées, très très peu. You and me, we used to be together. Et pas You and me, we used to be together. Donc, ça laisse de la marge pour une progression vocale, pour chanter en belting, pour chanter avec un accolement de cordes vocales plus fort. Donc là, on n'est pas en mécanisme 1, on est en mécanisme 2. Donc, c'est la voix de tête soufflée, donc ce qu'on peut appeler le falsetto, selon les profs. Donc, si votre prof utilise voix de tête, utilisez voix de tête. Si votre prof utilise falsetto, utilisez falsetto. Voilà, il y a des les goûts et les couleurs, mais c'est donc une voix fine, soufflée. It looks as though you're letting go. Et c'est pas you're letting go avec la voix vraiment de poitrine accolée. Et là, la voix, elle se timbre. Donc, it looks as though you're letting go. And if it's real, then I don't want to know. Donc, c'est progressif, la manière de timbrer, mais quand même, on entend bien la transition, très très bien maîtrisée, toujours avec
ça c'est sa signature, c'est comme ça qu'elle chante toujours, hein. C'est pas juste sur cette chanson, surtout le dernier morceau que j'ai entendu, elle a fait une chanson un peu pop, il est aussi avec ce placement-là. And if it's real, then I don't want to know. And if it's real, comme ça, avec le larynx monté, elle chante comme ça, avec comme un nez bouché. Il y a 2 chanteurs et chanteuses qui utilisent ce placement-là. Vous n'êtes pas du tout obligé, si c'est pas votre truc, de chanter comme ça. Je vous le dis voilà, pour que vous sachiez, mais... On entend clairement le rythme qui est latino. Et qu'est-ce qu'on entend? Qu'est-ce qu'on entend? Brrr, roulement de tambour. Bah, du pleur, bien sûr, hein. Don't tell me cause it hurts, hurts. Et ça se recalme. Le phrasé est complètement différent de l'enregistrement original par rapport au début là de ce couplet, mais ce qu'on entend bien, c'est le rythme, comment elle est précise dans son phrasé. Donc Gwen, elle utilise beaucoup la forme de son en E. Ça lui permet de chanter dans les aigus sans avoir de tension dans la gorge. Donc, si on fait par exemple Us, au lieu de faire As we die, non, ça fait un son plus sombre. Us we die. Presque toutes ces phrases, elle est comme ça. Elle n'utilise pas la brillance dans les pommettes. Par exemple, c'est pas... As we die. C'est pas comme ça, c'est As we die. Comme ça. Hein. Donc c'est une manière de chanter. Ça lui permet de rester bien ouverte et bien détendue ici au niveau de la gorge. Ça veut pas dire qu'on doit chanter tous comme ça, hein, mais c'est une des solutions que vous pouvez essayer si à un moment vous avez un souci sur une phrase, sur juste une syllabe. Essayez de changer au lieu de Ça veut pas dire qu'on n'utilise jamais le cette forme-là. Hein. On l'utilise aussi. Voilà, il y a juste eu des ouvertures sur le cause it hurts. Hein. Mais sinon, c'est tout très comme ça. Donc il y a un petit peu de twang pour que la voix soit un petit peu plus précise, ok? Mais un petit peu, hein, c'est vraiment pas grand-chose. Et avec ce son de placement comme ça, et du pleur pour souligner l'émotion et le message dans le texte, hein, don't speak. Ne dis plus rien, quoi. C'est fini, ne dis plus rien. Le bassiste. Ce You and Me, I Can See It's Dying, il est terrible. Il m'a mis les poils. Si vous l'écoutez fort, vraiment, sans mes coupures et tout ça, vous allez voir ce moment. Parce qu'elle commence à nous cueillir avec la voix toute douce. You and me. Et après, là, elle est direct dans le pleur sur le I. I can see it's dying. Et puis, avec elle soutient la note et avec le vibrato à la fin. Ouh.
Ah, c'est joli aussi cet embellissement qu'elle a fait. Il n'est pas dans l'enregistrement original. It hurts, hurts. C'est le fameux embellissement à 3 notes. Non, vous avez vu, hein, le Don't tell me. C'est pas Don't tell me, c'est Don't tell me. On reste petit là, on reste avec le son serré. Don't tell me cause it hurts. Don't tell me cause it hurts. Le cause, hein, il explose avec le C. Tout du long, il y a du pleur, du pleur, du pleur, du pleur. Donc si vous saviez pas comment la chanter, la chanson, faut que vous vous mettiez vraiment dans le personnage de on vient de se séparer, hein. On vient de se séparer et je suis triste. Pas on vient de se séparer et je suis content. J'aime beaucoup moi ce passage. I know you're good, I know you're good, I know you're real good. Oh. Et le petit sourire qu'elle a fait parce que je pense qu'elle voit que les fans y réagissent à ce passage aussi. Toujours avec du twang, toujours avec du pleur, hein, du pleur. Oh. Ah, vous entendez le don't, oh, oh. Et là, vous voyez son expression de visage. Elle dit même pas le dernier mot. C'est un enregistrement qui date de pas trop longtemps après leur rupture, enfin peut-être 1 ou 2 ans, mais en tout cas pas 5 ans, pas 10 ans. Hein. Donc c'est pas non plus, voilà, ça fait pas non plus plein de temps. Et la partie hush, hush, très jolie, un petit peu différente aussi que dans l'enregistrement original, mais toujours doux et la fin en douceur. J'aime beaucoup aussi les nuances de voix hein, qu'elle a fait entre you and me, don't tell me cause it hurts, avec le pleur et tout ça. Donc il y a de quoi s'amuser, à la chanter. Et bon, je dis s'amuser, même si c'est une chanson triste et qu'il faut y mettre ses tripes pour qu'elle soit bien chantée. Au début, n'en faites pas trop pour trouver vos placements, pour trouver le dosage du pleur. Et puis après, une fois que vous avez travaillé la chanson, là, vous pouvez la chanter en entier et penser à ce que ça veut dire, quoi. Hein, pour que votre interprétation sublime, enfin, fasse jaillir votre technique vocale et vice-versa. Si la vidéo vous a plu, mettez-moi un commentaire. Hein. Est-ce que vous aimez la voix de Gwen Stefani? Est-ce que vous aimez cette chanson? Et je vous dis à la prochaine vidéo.